Aphrangsi kardom pajir-iklo. Karbi Anglong News lapen Public TV Karbi Anglong kelangver arat do-an aphan tame. Lasi pini neli hem asai abangke neli po pirthe pen kache-o arni lo, lake November 30 mate Phaikuni 30, 2025. Lasi pini arni abangke neli po pirthe pen kache-o arni lo, Terang kache-o arni lo. Lasi neli po amen ke Kongbra Terang. Lasi neli po aphan ansose akarjong chomrong me kapardun pameji aphan lapen aning parong verji aphan pini arni pirthe pen kache-o arni pusi nelitum hem isi chingvai chingsai pen neli po aphan chak kachikimo asai dengponlo. Lasi nelitum alangliphan pirthe dobom ahut pusitame chinghon-o lapen alangli mesen mesen asai angdeng tame nangthanponbom lapen alangli pirthe dobom ahut tame nelitum aphan kemesen sen asai angdeng nangthanponbom lapen nelitum aphan isi kemesen asai nangkeklempon lake rubber mate Devak arong tame erong rong di abangke nang-epilo. Lason nelitum tame laso rubber mate Devak erong rong ni pensi nelitum tame masapso ke avar asai longponlo. Lasi neli po aphan ansose chomrong me kapardun pameji aphan nelitum pini abangke kachikimo asai dengponlo. Lapen neli po amen Kongbra Terang lapen neli pei amen Kasang Ronghangpi, pinso bang kethom lapen neli abang kaki bisi lo, lake neli men ke Arun Terang lapen soroso abangke nove. Lasi pini arni abangke Phaikuni 30 mate November 30 arni lo. Lasi pini arni abangke neli po aphan chomrong me chomrong so kapardun longverji aphan lapen aning parongverji aphansi pini kachikimo asai dengponlo. Lasi pini asai angdeng abangke neli po aphan la-ansi pini abangke asai dengponchotlo. Kardom.